Belai hambai, sari kaham. Acha, tini nang Kanchanpur Tipra Motha ni ong ye bo tini press meet ringmo kma ni baoh ye ring mi, abo no details khe chung no sa khnari ga di. Tini 13 tarik, tini muk sombar, chung press meet ma khemo khe bodei se, chini Kanchanpur sub division no tini je TSP ong ye, ek somoi yo le chung joto baha khe no chung samung tang ye no chung phai ou. Chung zaga zaga wo chung canvass khe ye, camping khe ye chung phailaipai ou. Chung Tipra Motha hing ye no bubagra ni ideology no tui ye chung joto warriors rao chung pal khe samung tang ha ek somoi yo. Yakgu khe mang tha hing khe brao ni ticket ni tui ye dalali khe ye brao abo ong ye tini yo chini Tipra Motha no brao hamya sa ye sil ye jate jat khe tini hamya samo bai khe ye tini yo CPM thing dei ha, BJP thing, tini Amra Bangal, nini Phulkopi thing yo, tini IPFT rong thing yo brao chung si ou, abo chung khna ha, rang lokho lokho la ye, tini zaga zaga gari rally khe ou, tini bike rally khe ou, brouh kroima ni, sudu gari bai gari phnuh ha, rally phnuh ou, bodei khe sara chini Kanchanpur sub division no, bodei khe brouh public rao no tini sorojontro khe ye, tini bubagra no hamya sil ye tini yo brao bordei khe ye samung tang tongmo ni baoh ye. Ang bo ye chung tini yo baidho poristiti wo chung bo press meet chung ma khe ou. Mang ming khe nai di, taoh wo je all Tipra Motha party tini yo jara chini warriors tongnai rao, tini public khe tongnai rao, tini chini bubagra no ha ye tongnai rao, tini yo pah no, pah se tini yo Tipra Motha joy ong nai hing ye 100% tini ri ha, jonogon pah sipai ha, bo le TSP le dalali hing ye being thing yo poicha la ye, tini bodei khe business brao khe tong mi hing ye public pah tini yo bodei khe tini sa ye no tong ha. Ang bo ye baidho poristiti chung no bo press meet ma khe ha. Khakchang ha. Ha press meet je bung sakhlaimo kau. Abo dei khe no chini side Kanchanpur constituency yo, chini lugo proja rao birat khe ye betha khe ye bibranto ong ha. Bibranto ongmo ni karon le tma hing khe, omo tui ye thangnai, Thaiping wo de thangnai, bono tui ye, Phulkopi wo de thangnai, IPFT wo de thangnai, bodei khe chini jonogon betha khe side Kanchanpur wo bibranto ong ha. Abo ni bai ye chung tini yo press meet ma khe ha, takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao, nrao bibranto ta ong di, ta choungphai di, ta kri di, ta uana di. Thaiping bai omo tui le juda, miya khe Maharaja phai phuh wo Gosiram bazar wo Maharaja phai ye sa ye khuina ha, Thaiping thaimo alada, Thaiping mphang alada, omo tui mphang alada, omo tui mthai alada. Bodei khe se ong nai, aini marka le, aini chinno le, nrao, joto se 19 ta jati, tribal kongbara no tuikhouh nai ni panda wo ang, nrao maingthaima nrao ni odhikar man ba ye, ang andolon khemo ni chinno le, omo tui mthai se are Maharaja Gosiram para wo sa nang ou, aro ba ye, chung Thaiping de, Thaichu de, omo tui de hing ye nrao ta choungphai di, ta uana di, srai srai no taoh wo chung Thaiping bre, omo tui bre, abo ni kahini no Maharaja sana ha, aro ba ye taoh uana nai kroi, chinta nai kroi, side Kanchanpur wo chung, chini candidate bahchanaiha Philip Kumar ni muhkhang no nai ya mani, Maharaja ni muhkhang no nai ye, Philip babu no vote souh nai hing ye, nrao joto takhu mkhu mma mpha hanang phai no palma saingphi ou, aro mi ta uana di, ta kri di, jonogon, Thaiping bai Thaichu alada ongmo, Maharaja Gosiram wo phai ye saphai ye, taoh le brao srai srai khe si ha, Maharaja ni chinno no, Maharaja ni marka no, Maharaja ni muhkhang no tui ye je brang, Thaiping bai omo tui le pal sing ye je brang canvass khemo ma, abo srai srai Maharaja sa ha, jonogon joto si ha, chini mphang le, chini yarung le, chini odhikar maimar ma dabi khenai le, omo tui mthai se Maharaja se hing ye si ye, joto jonogon phai ha, chung buskang 2 tarik wo boni pholafol chung si nai, boni pholafol chung nuh nai, arphuh Maharaja, je chini baoh panda tangnai mani jugamo no chung, chini Bidhan Sabha bahchanai Philip babu no chung pairi nai ni baoh ye chung Bung no kutai taoh bru churi ye dak ta to chung yaphaih tong ou. Joto jonogon no bung tang ye chánai ni baoh panda wo. Abo ni baoh ye no chini kongthai bara ni panda wo kendro wo thanng ye andolon khe nai baoh ye chini bubagra chini panda wo bung jai ong tong ou. Aro mi joto takhu rao, mkhu rao, mma mpha rao, mma rao, mpha rao, chini taoh wo odhikar tongmo le kma hing khe bo se odhikar tong ou. Yo soithai achouh chini odhikar, 16 tarik yo bo joto bura bochouh hano phai ong bai bagna no. Chini ha kmamo, nouh kmamo, tui kmamo, odhikar kmamo, maithai kmamo, abo no mehnai ni panda wo. Chung bosi bosi, ksong ksong chung bugai ye phai ha. Chini muhkhang tuisa mai ya ong ha chung. Aro bai ye chini muhkhang tuisa mehnai, judi chini odhikar mehnai ni bai ye hano phai ong bai bagna no.